الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. يا ربي لك الحمد كما هديتنا وعلمتنا ورزقتنا، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لك الحمد يا رب، أهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تعبد. أظهرت أمننا وبسطت رزقنا وجمعت كلمتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا. اللهم ربنا صل وسلم وبارك على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمدا طه وياسين، وعلى آله الميامين وصحبه الطيبين إلى يوم العرض يوم الدين، وارض عن سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، آمين. معاشر المسلمين، براي دريا بهوري وإسلامي دا أوصيكم از وصيتها ربي خوا وربي والنفس خود كم بيشيلوا، ومن يتق الله إنسان هيا بش خداها بي يجعل له مخرجا، جهر طنقاهي خدت على دري فرج جرفك، ويرزقه من حيث لا يحتسب، ورزقي بي خدا بشيني. يا أيها الذين آمنوا قلي بهور من اتقوا الله، أمر نهي خدا بجيبنا، اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، قوتني وآخفتني وبيفي وبل الرسب. براي مسلمان، بيقومان عدالة خدت على عز وجل والآخرة بيدا بي، والدنيا يجي خدت على عز وجل عدالة خب جيبينه، خدت على عرض وعظمان شكرية بعدالته، وعدالة كرمانجي مساواة وكهفي، أبو وكهفي هان خدت على عرض وعظمان شكر، كرحفت عرض كرحفت عظمان، أبجيش عدالته خدت على عز وجل، خدت على عز وجل عدالة كرية خير وبركتها ولاطي. ودبيجي عز وجل سورة نحل ده آياتها النوطي ده، إن الله يأمر بالعدل والإحسان. رب العالمين بيجي أمري وكهذية وباشيتك شلو حفتا أنبياء. رب العالمين بيجي عز وجل ونضع موازين القسط ليوم القيامة، أمي ترازية خير قنها رجاء قيامة دينه، ونضع موازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا، تنفس رجاء قيامة البر ترازية خير قنها ظلمنا بنا، إن تكو مثقال حبة من خردل آتينا بها، بقاسي بنبري اللبا خردلي خير قنها بخدت على بينه وكفى بنا حاسبين، بيجي بس حسابي والمياه. رسول الله صلى الله عليه وسلم وك حديث مسلم دبيجي لتؤدن الحقوق يوم القيامة، بيجي وني حق وني بدن رجا قيامتي وني فقرنا، وليقتصن الله من الشاة الجلحاء من الشاة القرناء، أو بزا بقوتشل رب العالمين بعدالة أخوة وحقي وما في ويناك جوي حيوانا بعاقله بإدراكه بمنطق أقوتشل بستينه. يا رب وقتيت حيوانا حقي وانتي فقرينه، ما حقي ما يونضابي باتا نا والله. أمد بيجن كرمانجي خدت على حقي في دستي في دستي ناهله، أم بيجن يا خراب نكا يا خراب نترسها. إمام أحمد بمسندة خده بسندة كراس بيجي عبد الله كري جابر جو بهيست يا بيخمبر حديثة جوتيا أو حديث باكسي تنيا البايكي هيا نافي عبد الله كري أنيس الشامية بالا تليبي حديثك هيا رابو بي إنساني شو دين إخوة شو برب عالم استاند بدين ودذها كري وما هكي شو شامي ما هكي بريا شامي دمايا هاتي قوتي عبد الله أنيس وحيران من بهيستيا بيخمبري أمتي عليه الصلاة والسلام سلاغي خدي تعالى ورحمة بليبي تبيجي قوتيا حديثك دايتت وحديثنا دايكسي وبلي حديثك كسي هدار نكريا وبيجا. Ku pêxember gotiye sallallahu aleyhi we sellem yuhşerun nasu yewmel qiyameti hufatan uratal gur buhme. Di roja qiyametê alem tezî ne, ne sunnetkirî ne. Çawa ji zikê dayikê hatiye ser rûyê axa dinyayê, sunnet nekiriye, eyn werê roja qiyametê çîplaq, tezî, buhmen. Got buhmen çi ye? Yanî tiştek ji malê dinyayê bi ter tune ye. Ne tiştek. Ve yunadî Allahu Teala, Xwedê Teala wê bêje, Enel meliku ve ened deyyan. Melik, padeşah ez im. Mezinê we ez im, xwediyê we ez im, Rebbê we ez im. Ened deyyan, ê di orta we de safî bike ez im. Ez im ê ku hesabê we bidê. Û Rebbê Alemê vê gotina dibêje, Ev lefza Îmamê Ehmed di mesnedê xwe de bi senedeke hesen û rast ji pêxemberê ummetê sallallahu aleyhi we sellem. Bêje Rebbê Alemê gotiye, La yenbexî li ehedin min ehlin nar en yedxulen nar we lehu ala reculin min ehlil cenneti heq. Bêje nabe yek ji ehlê cehenemê herê cehenemê. Ev gotin îlk defa hûn ê bibihîzin. Bijî pêxember gotiye, Rebbê alemê gotiye, çê nabe yekî ji ehlê cehnemê herê cehnemê heta heqê xwe ji yekî ehlê cinetê nestîne. Subhanallah. Alem cinetê de ye, ê cehnemê narin cehnemê heta heqê ji wan nestîne. Û Rebbê alemê dibêje, ew ê çûne cinetê jî, ew ê çûne cinetê jî nerine cinetê heta ez heqê we ji ehlê cehenemê ji va zaliman nestînim. Ev edaleta Xwedê Teala Ezze we Cel. Mekhûlê Dîmeşqî bêje roja qiyametê milayketek dibêje Eyne zeleme we e'wanu zeleme. Kanê însanê zalim û dostê wan. Wî dibêje, Milayket bêje, Bile rabin ê go qelem dayî wa û qaxet dayî wa û murekeb dayî wa û heşra wa bi cehenemê re bikin. Ya Sittar! Ya Sittar! Bi qelemekê bû zalim ha, qaxetek dayê bû zalim ha, îmzakê go bide bû zalim ha. Xwedê gotiye ne min gotiye, Wela terkenû îlellezîne zelemû fetemessekumun nar. Bêjê pal nedin wan zalime û lê di agir de bişewtin ha. Pal nedin. Ez ê berê û dima alimekî me ji Herranê ye. Navî Şeyxulislam Teqîyeddîn Ehmed Îbn Teymîye. Beriya 600 700 salî kîtab çêkir navê kîtaba wî Mecmû'ul Fetawa. 28 celdî 28 ev alim dibêje çê ê Herranê gotineke pir xweş dibêje. Gotin gerek ev gotin li zanîngeha li unîversîte tedrîs be. Bêje innallaha Yu'eyyidu innallaha yuqîmu yuqîmu el-ummetel kafire îza kanet adile. Bijî Xwedê Teala xêr û xweşiyê dixê welatê kafira de wextî edaleta wî hebe. Ve innallaha la yuqîmu el-ummetel muslime îza kanet zalime. Xwedê Teala wê ummeta misilman serbest nake, muzaffer nake wextê zulm hebe. Em bêjin çima welatê misilmanan xirab bûye? Huzûr tune ye, erzaq tune ye, xêratê wan têne dizîn, çimkû destê wan însanê zalim de ye. Wek beriya çendakê Qezafî mir, 50 ton zêr di mala wî, 50 ton zêr û miletê wî nan dest wan diket. Ya xirab nekişi ya xirab netirsiha. Zulmê neke netirsiha. Men deqqe duq. Çi qatil dîwara xil dîwarê te kevê. Çi qat mezin bê Xwedê Teala ji te mistira. Muhammed Çîf Muhammed Çîf xwediyê kîtabekê ye. Generalekî Iraqî ye kitêbek yaz kir. Hingî çitê ecêb dîtin. Navê kitêba wî nake Edaletus Sema, Edaleta Xweda Ezze we Cel. Ku însanekî ku ji Mûsilê heywan û dewar dibire Şamê Lubnanê difirote. Tacir bû. Ku ev sala bîn duquz yuz onsekiz, sala 1918 de yanî berî sewaşa yekemîn. Ku vî însanî ticareta çêleka dikir. Ku berfek li Helebê ket mitro ket. Gotinê berfa sor. Ti sala hê nehatiye. Ku çêlekê alemê dewarê alemê mirin ku berê li qunte û hotêl tune bûn. Evî însanî xwe li mala yekî girt. Xwediyê malê jî tacirekî mezin bû li îflasê ketibû. Û xwediyê deynan îstîaf kirine qirika wî de dawa deynê xwe lê dikin. Ew jina xwe û lawê xwe bîsalî. Lawî bîsalî jî hat ku va misafirê me hat. Qedrî wî şîva wî girtin û evê tacir jî ji Mûsilê însanekî helê Xwedê ye. Heta tu bixwazî comerde xêra dike. Ana ku biketin ka çêleke te gişî bidê wan. Elmû sohbeta xwe kirin û çû cihî ra cihî wî danîn. Ew lawkî wî nake çûne odê, pîreka wî dibêjê. Fursek hatiye ba ber destê me. Vî însanî bikuje û malî bibe em ê deynê xwe bidin. Silam got çawa wî bikujim misafir ku bikuje kî te bînê. Şeytan û jin bûne yek zilam nema karîbû çitekê serê tiliya meşî û heya wî ji Xwedê Teala tune ye. Xwedê Teala çi tedbîr kiriye û çi teqdîr kiriye raştiyê kêrê tûj kiriye û jinik li pey ye torbe jî hazir kiriye ha tariya ceyran tune ye. Betaniya wî rakir û serê wî rakir di bere jê kir. Raşt ne laşî wî ê dinya berf e û taveheyv e û berf dikeve erdê dinya ruhnehî ye. Dema derxistin nerî ku layê xwe şer jê kiriye. Allah! Çi edaleta Xwedê Teala heye! Di navê lawkî wî nake şevêrke xwe kiriye û ser cihê musafir raketiye di xew ve çûye û musafir jî ku guneha şiyar nake. Layê xwe şer jê kir, felcê wî û jina wî de, kêliya wî de. Îmamê Zehebî kîtaba Kebair û qesabek hebû. Mesela me ser rehma Xwedê edaleta wî ye. Wellahî Xwedê Teala wê edaleta xwe li dinyayê jî bike axretê bike. Bila alem nebêje edalet ma mehkeme li axretê, mehkeme li dinyayê jî heye. Mehkema Xwedê Teala li dinyayê jî heye. Vî însanê han qesab e, li mêjker e, sofiyê camiyê camêr. Êvarî dikana xwe girt herê mêja eşayê. Got hat yek li erdê xincer li kezeba wî dana. Li pişta xwe kir. Anî devê camiyê heta anî mir. Alemê got xwedî te kuştiye. Xwîn pê vê ye û kêr kêra te ye. Sond xwar got nekuştiye. Ev salfe li Şamê çêbûye. Şîkayeta wî cem waliyê Osmaniya wî zemanê kirin li meydanê meşneqa wî danîn. Û werîs kirina stûyî de daleqandin wî bikujin. Rabû girî got Xwedê min ev nekuştiye. Lê Xwedê cezayê min qetl e. Ev meşneqa we danî heqê min e. Di heqê min de ye. Di heqê min de ye ez îro werim kuştin. Bes min ev nekuştiye. Got beriya 20 sala got min ji yekê hez dikir bavê neda min. Got min cêkî girt min gotiyê tu zewicî çima te werê kir? Got gotî eyb e. Zarokê min hene, zilamê min heye. Got min bela xwe jî nevekir. Got min ew lawê her du kuştin. Her du kuştin. Got Xwedê Teala star min kir heta îro. 20 salê min qedan, ava îro Xwedê Teala edaleta xwe bi cî anî. Xwedê Teala Ezze we Cel edaleta xwe bi cî anî. Ya gelî misilmana, ya gelî bira, ecele nekin. Xwedê Teala edaleta xwe bi cî bînê. Fir'ewn kanî, Nemrûd kanî, Qarûn kanî, Haman kanî, çûne ku dê tewiyan, malê wa çû, zewala milkê we hat. Tiştekî serê xwediyê xwe bixwe bêqidoş û bêxêr wek zulmê tune ye. Vê ew kê şair dibêje, La tezlimenne îzâ kunte muqtedîra, ji destê te bibe zor û zulmê neke. Inne zulme tehdî ewaqîbuhu îlen nedemî, dawiya zulmê poşmanî ye ha. Tenamu eynake wel mezlûmu muntebihun. Te diçê mala xwe, tu dirakevê, tu xew ve çê. Însanê te malî xwarî reben û xew nakevê çavî. Yed'û eleyke we eynullâhi lem tenemî. Bê duayîya li te dikê û çavê Xwedî Teala ranakevin. Wellahî gelî misilmana Rebbil Alemîn navek ji navî El Hekmul Edl. Xwedî Teala Ezze we Cel bijê, Ve mâ kâne yezlimu rabbuke eheda. Xwe Teala zulmê kesî nake. Vêca ev gotina ku dibêjê ya xirab neke ji ya xirab netirseha ev gotin rast e manewî. Em dua dikin ji Xwedê Teala Ezze we Cel hefza me ji zulmê bike. Xwedê Teala hefza me ji malê zulmê bike. Qetla zulmê bike. Hevardariya zulmê zalima bike. Xwedê Teala Ezze we Cel me bênê erda mehşerê em mezlûm bin ne zalim bin înşeallah. Heta cumueke dî em xwe emanetê xwe û dînê xwe û behweriya xwe we tev de emanetê Xweda Ezze we Cel dikin. Wa aqulu ma tesme'un we estagfirullaha li we lekum.